РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъ гьенеккулел, гӀинтӀаме «Адабият» передачаялъухъ. КъватӀибе бачӀана «Гьудуллъи» журналалъул щуабилеб номер. Щиб хайилда хъвалеб бугеб? «КӀиго жо лъаларел чагӀи гӀемерлъун руго» абураб редакторасул рагӀи. ХӀамзат ГӀизудиновасул «МагӀарул халкъ, дур ругънал» абурал чӀиял кучӀдул. ХӀажи Сайпуевасул «КантӀи» абураб къиса. ГӀали-ХӀажи МухӀаммадовасул «Дада» абураб хабар. Шамай Хъазанбиевалъул «ГьитӀинав ГӀачивихьасул щвантӀихалъул саринал» абураб хабар. «Гьалбадерил пикраби» абураб рубрикаялда гъоркь Александр Прохановасул «Дир Дагъистан» абураб гарачӀвари. МухӀаммад Танкаев гьавуралдасан 100 сон тӀубаялде. ГӀабдулатӀип ХӀажиевасул «Жиндирго бажариялъ борхалъуде вахана» абураб макъала. «Адабиятги гӀумруги». Маржанат Набигуллаевалъул «Расул ХӀамзатовги МухӀаммад Сулеймановги» абураб макъала. ГӀалибег Керимовасул «Божизе захӀматаб лъугьа-бахъин» абураб пьеса. «ГӀакълуялъул дандерижиялда» МухӀаммад ПатахӀовасул «ГӀисинал харбал». «Бацлъиялъул адабияталдаса» Мирза Давидовасул кучӀдул. «ГӀадамал, гӀумру, къисмат» абураб рубрикаялда гъоркь ГӀумар Аварскиясул «ГӀабдурахӀим Дибир» абураб макъала. «КучӀдулги бакъналги». МухӀаммад АхӀмадовасул рагӀабазе Ибрагьим Ибрагьимовас хъварал бакъаналъул нотаби. «ЦӀалдолезул жугьабазда» ГӀалибег ГӀусмановасул «РакӀалде щола» абурал кучӀдул. «Гьабги, добги, доб цоябги». Тажудин СагӀидовасул «Хъаз рагъухъан» абураб хабар. РагӀи кьолеб буго ХӀамзат ГӀизудиновасе. МагӀарул халкъ, дур ругънал руго рекӀелъ ссудулел. Кинидул бакъан. Кини кӀикӀулеб буго, кини кӀикӀулеб буго, кӀетӀолеб сагӀат гӀадин, сверулеб дуниял гӀадин. Басрияб кини буго цӀиял лъимал кьущараб, кьирщи буго кинидал къарнаби рараб цӀулал. Бакъул дуниял буго даимаб кини гӀадин, гӀодулеб буго лъимер, белъулеб буго лъимер. ТӀаде къулун бугеб кьили-мегӀералъ кьварарав Аминил бицуна къиса. Гьонода цӀад бана. Асияласул сияб гӀумруялъул лъалкӀ буго гьаниб. Гьеб лъалкӀ чуруларо цӀадазгун иххаз, холареб ирс буго тун наслабазе. 200 сон бана, МухӀаммад Амин, умматалъ дур рахъалъ щурула, амин. Мун гӀадав ритӀухъав цевехъан щвечӀо бакъ тӀерхьул мухъалъул Кавказиязе. Цо кверлъун цолъана гӀемерал халкъал, Къуръаналъ ракӀ цӀурав хӀапиз вачӀиндал. ХӀалай чи витӀеян черкесал щведал, Шамил имамас мун вищана тӀаса. ТӀаде къулун бугеб кьили-мегӀералъ кьварарав Аминил бицуна къиса. Росдал къотӀноб хӀетӀе чӀолеб мехалда машгьурав Аминил гьабула хӀисаб. Къуркъбузул кечӀ буго ралъдал рагӀалда. Каспи ралъадалъул карачелаби, гьел чола, кӀалъала, квачӀид рахъуна, хъубухъараб бецӀлъукь, кватӀараб сардилъ кенчӀолел рихьула рикӀкӀада гуми. Гуро гьел Жюль Вернил тӀахьазда хъварал, ратиларо дора немагун чагӀи, ччугӀицацин толеб Каспиялда тӀад канлъи маргьу гӀадин буго паркъолеб. Къуркъбузул кечӀ буго ралъдал рагӀалда. ГӀун буго халкъалъе жакъа гьеб бакъан. Булбулгин милъир що хутӀана росулъ, тӀох мугӀрул рагӀалда, зодил каранда. Каспиялда къаси канлъи бихьула, хьул гьабула бецӀлъи гьелъ нахъе чӀвалин. ХьуцӀилъан ахӀулеб къуркъбузул кечӀалъ кире нилъ рачинел щоларав жаваб. Кавказалъул цевехъан, исламалъул бахӀарчи. Кавказалъул цевехъан, исламалъул бахӀарчи, яхӀ-намусалъул ралъад, генуса Шамил имам, Аллагьасул дин цӀунун, Дагъистан, Кавказ цӀунун, гъалбацӀ гӀадин вагъарав, дуниял мукӀурав имам, дуда бугьтанал лъолеб пакъираб къокъа буго, Халикъас дур даража тӀадегӀан гьабун буго. Аллагьасул Расулцин какана цо-цо къавмалъ, къватӀул гьабе хӀапдунин бакъ зодоса унаро. ГӀаббасиласул дарсал. ГӀаббасиласул дарсал, бищун лъикӀал дурусал, гьесул кучӀдул къисаби, халкъалъул бидул кьаби. ГӀаббасиласул нухал, бищун тӀокӀал ритӀухъал, гьесул сонетаз, харбаз лъахъвала рекӀелъа заз. ТӀоцебесеб тӀехь, дирец, дур шигӀру, магӀарул ицц, Ахъбердиласул къисмат, Саба меседул хӀикмат, дур рухӀияб ирс буго авар миллат чӀухӀараб, гьунаралъул нур буго Дагъистанго гвангъараб. Гъваридал дур асарал, авар мацӀалъул сиял, дур рокьул таватурал, мугӀрузда арарал цӀаял, ГӀаббасиласул дарсал, бищун лъикӀал дурусал, гьесул кучӀдул къисаби, халкъалъул бидул кьаби. КӀудияв инсул зани. КӀудияв инсул зани, гьарадерил хабалалъ харилъан дихъ балагьун буго къасиги къадги. Гьикъулеб буго дида: «Дир васасул вас ХӀамзат, дуниялалъ дун гӀорцӀичӀо, мун гӀорцӀулев вугевищ?» ЦӀехолеб буго дида кӀудиясул заниялъ: «КӀудияб дуниялалда дур рекӀее хӀалхьи щванищ?» Дица дуниял тирана, росаби-шагьарал тун, Аллагьасул дин ислам наслабазда малъана, цогӀаб гӀасру букӀана, гӀелму гьукъун букӀана, гӀадамазе хӀакъикъат хутӀичӀо балъго бахчун. Чанги къварилъи лъана, чанги къо тӀаде ккана, Къуръаналъул аятаз нухда таризе течӀо. Гьарадерил хабалалъ кӀудияв инсул зани, заманаялъул сипат, гӀасруялъул къиса, нугӀ. Инсул яц. 100 сонал щолей дир инсул яц ПатӀимат, гьитӀинаб лъимер гӀадин яцӀцӀалъун йигей куцмун, унтабаца кӀвекӀулей, ракӀбакъ гӀадин гвангъарай рагъидул гордухъ чӀун мун йигоан дихъ ялагьун. Гьаб гӀумрудул сапараз ахӀун хех унев дида дуца рагӀи абичӀо, гӀицӀго зикру бачана. Нахъ валагьарав дида добго рагъидул гордухъ, дида хадуй ялагьун йихьана мун, инсул яц. БукӀаниги божи кӀетӀола рекӀелъ. Ле, цӀияв шагӀир, дун ЦӀадаса Расул ворчӀизе гьаве. ХӀамзатил Расулил рагӀаби росун вуго эпиграфалъе. Расул цӀидасанги авар мацӀалда цӀукӀаял лутабаз лъазабуна рагъ, рухӀияб хазина цӀагъун бухӀилин яхӀалъ рехун тарал хапдулел руго. Хирияб авар мацӀ, миллияб чӀухӀи чӀахӀ бижун чӀунтизе тиян ахӀдола, МахӀмудил хӀухьелги ХӀамзатил жулги жакъасел гӀелазе рикӀкӀалъун руго. БукӀаниги божи кӀетӀола рекӀелъ, кӀудияб миллаталъ кӀодолъи кквилин, Кавказалъул каву даим цӀунараб, цӀар араб авар халкъ къунтӀайнарин. МугӀрул руго гӀемер макьилъ рихьулел гӀурччинаб ихдалил ретӀел ретӀарал, тӀалда тӀегь-тӀегь гьалел кьурул парсахъан тӀох магӀарде вуго даим ххарулев. ШайтӀабазул бертин. Дида дунго макьилъ вихьулев вуго бертадул рохалилъ эхетун чӀарав, чӀичӀидулеб гьаракь, релъи двар-дваре дантункулел цӀурдул цӀуял бихьинал, бухула чӀечӀого гьаз хӀамил цӀоко, цӀан тӀасаги бахъун къалиян абун, бахӀаразда цере хӀуларал маккал, хӀалакун кваналеб чӀвараб бисилгьан, гьанир къокъаби ккун мацӀал гьарулел, гьанир руккилал ккун цоцаз какулел, коньяк гӀемерлъидал рортлъулел чурхдул, чогъроца цӀагъедал цӀоролел лугбал. Дир керен кваналеб буго пашманлъи, щущахъ балеб буго гьаб сураталъ ракӀ. гӀакълуялъул дандрижи. Зодове воржинаан. ВачӀанила гӀумруго как-диналда арав херав чиясухъе ханасул вазир. Гьес кӀудияв чиясде гӀарз бахъанила, къаси къалъи гьечӀого, дица ханасе хъулухъ гьабулин, амма гьев рази гьавизе дихъа кинго бажаруларин, кидаго данде вагъулев, семулев вукӀунин. Жив гьесдаса цӀакъ хӀинкъулин, гьабизесеб жо лъаларин. Гьев чиясул гьеб калам рагӀарабго, херав чвахун магӀугун гӀоданила. Вазирасда ракӀалде кканила, жинда ракӀ гурхӀун гӀодулев вугин гьевилан. Амма кӀудияв чияс абунила: «Гьабщинаб мехалъ дидаса бажарухъе Аллагьасде вуссун, гьесие тӀагӀат-гӀибадаталда вуго дун. БукӀаниги, гьев ханасдаса дур гӀадаб хӀинкъи, дун вижарав БетӀергьанасдаса дир гьечӀин ракӀ къварилъана дир. Гьединаб хӀинкъи дилъ щулалъулебани, ахираталъул рокъов витӀун ккаравлъунги вукӀине бегьулаан дун. Мунин абуни, ханасдаса гӀадин, Аллагьасдасаги хӀинкъулев вукӀаравани, малаиклъунги вахъун, куркьбалги рижун зодове воржинаан». Щибха дир яс гьабилеб? ЙикӀанила лъабго яц. Гьезул цояй йикӀанила кӀухӀалай, щибго хӀалтӀи-пиша бокьуларей. КӀиабилей кидаго гӀадамазулгун дагӀба-рагӀиялда йикӀуней ццидалай. Лъабабилейин абуни, щибго чӀвазе багьана гьечӀей, унго-унголъунги хӀурулгӀин гӀадай яс. Цо къоялъ гьезул рукъалъул кӀалтӀа лъалхъанила чуялги рараб гьоко. Щибдай-киндайин абун балагьизе къватӀире рахъанила яцал. Гьеб гьакида тӀад йигоанила ригь арай чӀужугӀадан. «Мун щий? Щиб мурадго нижехъе ячӀарай?» – илан гьикъанила яцаз. «Дун йиго гӀадамазе къисматал рикьулей гӀадан», – ян абунила гьелъ. «Нужееги заман щвана нужее-нужее насибаб къисмат босизе. РекӀа гьакида». РекӀанила яцал гьакида. Гьедин рекӀун унаго, толаго гьал щванила цо росдал рагӀалде. Вугила гьенив хур бекьулев цӀакъ куц-рахъ бугев гӀолохъанчи. Гьев хӀалтӀулев куцалъухъ балагьун хӀайранлъанила гьал. «Гьале дур къисмат», – ян абун, гьесда аскӀой танила кӀудияй яц дой гӀаданалъ. Хадур гьел щванила цоги росулъе. Гьенив къебелъухъ ватанила гӀезегӀан ярагьунев, цӀакъ гӀамал берцинав, гӀадамасул адаб-хӀурмат бугев гӀолохъанчи. Къебелъухъ гьес гьарун лъурал тӀагӀелазухъ балагьун хӀайранлъун хутӀанила гьал. «Гьале дурги къисматин», – абунила дой гӀаданалъ кӀиабилей ясалда. Цо хутӀарай гьитӀинай яцгун, гьокоги чӀужугӀаданги щванила цоги росулъе. КӀутӀанила чӀужугӀаданалъ цо рукъалъул нуцӀида, кьоларила лъицаго жаваб. Рагьанила гьелъ нуцӀа. Гьакълилги хъалиналъул махӀалъги хӀухьел цӀазецин бажарулареб хӀал бугила рокъоб. Рокъоб бакӀ-бакӀалда щущахъ бан гӀадлу биххун къайи къоноги бугила, цо букӀнилъ гӀебеде рехун сурараб куцалъул мехтарав гӀолохъанчиги вугила. «Гьаб буго дурги къисматин», – абунила чӀужугӀаданалъ ясалда. «Дие гьав щай? Кин дица гьасда цадахъ гӀумру гьабилеб?» – илан гӀоданила яс. «Дир яцалги гьезул гӀамал-хасиятги дуда лъалаан. Дозие гьададинал сахал гӀолохъаби кьурай дуца, дие щай гьав гьекъолдухъан тӀаса вищарав?» «Щибха дир яс гьабилеб, дур къисмат гьединаб буго», – янги абун, гьениб гьейги тун, жиндирго гьакидаги рекӀун нахъе анила. Дунгоцин лъалев гьечӀо. Хванила цо улка-ракьалъул хан. ЦӀияв хан теялъул суал данбазе данделъун рукӀанила гьеб улкаялъул гӀадамал. Гьезул гӀадат букӀанила цевесев хведал можоро тӀамун хан вищулеб. Можор бергьун ханлъун кканила мискиназулъги мискинав инсул жеги мискинав вас. Цо къоялъ цӀияв ханасухъе вачӀанила гьесул эмен. Хан гьесухъ валагьун хутӀанила. Инсуца васасда гьикъанила: «Щиб, дуда дун лъачӀогойищ, дир вас?» «Мун кин дида лъалев, дунгоцин лъалев гьечӀо гьанже дидаго», – ян абунила цӀияв ханас. Ясги носги. Церегоялдаса рихьичӀел, лъимерлъудасанго гьудул-гьалмагълъиялда рукӀарал кӀиго чӀужугӀадан дандчӀванила цо къоялъ базаралда. Рокъоб къватӀиб бугелъул, лъимал-хъизаналъул хабар кканила гьезул. «Яс кин йигей, рос-рукъалда рекъоре щванагӀаги йигищан?» – гьикъанила цоялъ. «Ясали дир битӀахъе алжаналда йиго, росги гьелъул рос гуро, месед вуго. Гьелъие бокьанщинаб тӀад-кӀалъай гьечӀого тӀубала. Босун буго гьелъие машинаги. РетӀел тӀехалъе, месед гӀарацалъул тӀагӀел гӀучӀалъе кьолеб жоялда барахщуларо. Бищун хирияб цӀар бугеб бихьун босула. Рукъ бакӀ-бакӀаризеги квен тӀехабизеги ккун йиго рокъой хӀалтӀизе гӀадан. КъалъизегӀан егун йикӀанигин, гьелъие щибго ургъел букӀунаро. Росас жинцаго бусаде босун бачӀун гьелъие квен тӀехги. «ЛъикӀин, яц, лъикӀин, васги квеш ватиларо гури дур», – ян абунила дой гӀаданалъ. «Васасул бицинго бицунге, яц», – илан жиндирго накалда хъат кьабанила гьей гӀаданалъ. ТалихӀ къана гьев пакъирасул. Нусилан цо нижеда тӀаде ккун йиги жо йихьизе лъикӀан дуда, къалъизегӀан бусадаса тӀаде яхъунаро. Квенгицин бусаде кьола гьелъие дир васас. Гьес гьелъие гьабизе жоги тун гьечӀо. Босун буго машина. Босула хирияб цӀар бугищинаб ретӀел хьит. Месед гӀарацалъул къайи къуна. Квен тӀехабизеги рукъ бакӀ-бакӀаризеги ккун йиго рокъой хӀалтӀизе гӀаданги. Алжан бакьулъ нусги йиго дир, жужахӀ бакьулъ васги вуго. Ва бабай, нижеде рещтӀараб балагь! Щиб мунагьаги дай букӀараб дирги дир васасулги гьадай жо тӀаде ккезе? Рокьи анила. Цо ясалъул гӀорхъолъа араб унго-унголъунги гьалагаб рокьи кканила гӀолохъанчиясухъ. Гьей гьесие гӀоло хвезеги хӀадур йикӀанила, амма гӀолохъанчиясе гьей яс йокьулароанила. Ясалда гьеб бичӀчӀулаанила. Гьелъ чара хвезабун букӀанила ясалъул. Гьелъул макьу тарал сардал кидаго гьесухъ чӀалгӀун гӀодулаго унаанила. Цо сордоялъ ясалъ пикру гьабунила: гьаб хӀалалъ дун гӀодизе тӀамулев, дунги йокьуларев чи дие щай къваригӀараван. Гьеб пикруялда тӀад ургъулаго, рокьиги араб бакӀ лъачӀого тӀагӀанила, дов гӀолохъанчиги вукӀинаго вукӀинчӀев гӀадин гьелъул рекӀелъаса рикӀкӀалъанила. Гьелъ хӀисаб гьабунила, кида букӀанигин жийги йокьулев, жий гӀодизеги тӀамуларев чи дандчӀвазе ватилин жиндаян. Гьеле гьесие гӀоло бегьилин ккани гӀумру кьезеян. ГӀарцулъ талихӀ гьечӀебила. ГӀарцулъ талихӀ гьечӀинги абула, амма гӀарцуда хадур лъугьунги рукӀуна киналго, ян абунила гӀолохъанчияс цо гӀакъиласда. Дида гьеб гӀарцулъ талихӀ гьечӀин абураб жоялъул магӀна бичӀчӀуларо. Дуда бичӀчӀулеб батани, диеги рагье гьеб кициялъул балъголъи. Гьединха, дир гьитӀинав вац, гьеб бугеб, хӀакъикъаталдаги гьеб гьедин бугоян жаваб кьунила гӀакъилав чияс. Балагье мунго, гӀарцухъ бусен-къайи босизе бегьула, амма макь босун бажаруларо. Квен-тӀех босизе бегьула, кванде гъира базабун бажаруларо. Дараби росизе бегьула, сахлъи бичун босизе щоларо. Мина-мирк босун бажарула, рокъоб парахалъи, рахӀатаб ахӀвал-хӀал босун бажаруларо. РекӀел гъей гьабизе бегьула, рохел бичун босизе щоларо. Гьединал мисалал кигӀан бокьаниги рачине бегьула. ХӀасил калам, гӀарцухъ талихӀ бичун босуларо. Гьеб жибго бачӀине ккола. ТӀутӀазда тӀадцин ихтияр гьечӀев хан. БухӀараб бакъулъ гӀицӀаб авлахъалда тӀад агъур, гурде яги хьитал гьечӀого гӀодов чӀун вукӀанила гӀитӀуда вецӀулаго язихъав унтарав цо чи. ТӀаде жоялъеги тӀад рещтӀун тӀутӀалгин цӀакъ лаззат бахъи гьабулеб букӀанила гьесие. Жиндирго чукъа-рахьангун тирас сверизе вахъараб гьеб улка-ракьалъул хан щванила гьесда тӀаде. «Дур мурад бице, лъикӀав чи», – ян абунила ханас гьесда. «Щиб абуниги тӀубазе буго дица. Гьаб дуниялалда дида гьабизе кӀолареб жо щибниги гьечӀо. Дидаса хӀинкъулареб жоги цониги гьечӀо. Дун гӀадав пакъирасул кӀудияв ханасде гьаризе гӀемер жоги щиб букӀинеб? Аллагьасе гӀоло гьал тӀутӀал дида аскӀоре къалареб хӀал гьабе. БитӀахъе чӀвалевго дун гьазин», – гьаранила гьес. Хан балагьанила гьесухъ, цинги абунила: «Гьеб гьари тӀубазабизе дида кӀоларо. ТӀутӀазда тӀад ихтияр дир гьечӀо. Гьел дудаса рачахъизе дида кӀоларо. ТӀутӀазда тӀадцин ихтияр гьечӀев дудаса дуниялалда бокьараб жо гьабизе кинха бажарулеб?» – илан бачӀинчӀого гьиманила гьев чи. Гьесул рагӀаби рагӀичӀеб ххелги гьабун, ханас гьеб бакӀалдаса хехго нух босанила. ХӀалтӀи тӀагӀун гуребха. Хванила цо мискинчи, гьесие хоб бухъизеги, хабалалъе гьев восизеги гьевго гӀадав лъабго мискинчи гурони вачӀинчӀила. Хварасул малиги босун унел гьезда жиндирго ахикь хӀалтӀулев ватанила цо чи. Гьез гьев чиясда гьаранила хабалъе мали босизе жидее кумек гьабеян. «Дир цӀакъ гӀемераб хӀалтӀи буго, заман гьечӀо», – ян абунила ахихъанас. Гьав чиги гьабизе хӀалтӀи тӀагӀун вукӀун гуребха дове унев вугевилан абунила мали босун унез. Ресалда вугев цо чиясул вукӀанила цого вас. Хвалда цебе гьес васас гьабунила гьадинаб васият. Дица дуе кьолеб буго тӀубараб гӀумруялъ дуда кӀочене бегьулареб, тӀубазабизеги кколеб лъабго гӀакълу, – ян абунила инсуца. Дуца киданиги цогиясе тӀоцебе салам кьуге. Гьеб цо. КӀиабизеги, къаси рокъове щведал, кидаго дуца кванай гьуинаб квен. Лъабабизеги, радал къватӀиве вахъунаго, щибаб къоялъ дуца ретӀе цӀия-цӀиял хьитал. КватӀичӀого хванила эмен. Васасги гьес малъухъе лъиениги тӀоцебе салам кьолароанила, къаси гьуинаб гурони квенги кваналароанила, щибаб къоялъ росун цӀи-цӀиял хьиталги ретӀунаанила. КватӀичӀого пахрув чи вугилан росулъ гьесда кӀалъалев чиги хутӀичӀила. Гьуинаб кванихъги хьитазухъги кьун инсуца нахъе тараб буголъиги лъугӀанила. Гьабизе жо лъалареб бакӀалде ккарав васас цо къоялъ эбелалда абунила: «Эбел, дуца битӀахъе бице. Цого-цо вугев дир инсуе гьадигӀан цӀакъ рихаравищ дун вукӀарав? Гури батани, гьадаб магӀна гьечӀеб гӀакълу щай дие дос кьураб?» Инсуца васият гьабун букӀана, дуцаго гьикъизегӀан гьеб лъабабго гӀакълуялда жаниб бугеб балъголъи дуе рагьугеян. Гьанже дуца гьикъулеб бугелъул, бицине бегьула, – ян абунила эбелалъ. Киданиги цогиясе тӀоцебе салам кьугеян абурал рагӀабазул магӀна буго, мун радал цудунго цогидаса цеве вахъун хуриве хӀалтӀизеян абураб. Гьеб мехалда дуе кьола аскӀосан унел салам. Къаси гьуинаб гурони квен кванагеян абураб гӀакълуялъулги магӀна буго, къоялъ хӀалтӀулего вукӀун свакарав дуе къаси кинаб квен кваниги гьуинлъулилан абураб. Щибаб къоялъ цӀия-цӀиял хьитал ретӀеян абурабги ккола, радал ретӀине ругел хьитал рацӀцӀа ракун, хасго къасиго хӀадурун къачӀан тезе кколин абураб. Хабдусеб къоялдасанго васас эбелалъ малъухъе гьабунила кинабго. Заманалдасан гьев васасул лъалаго магӀишатги цебетӀунила, росдал гӀадамазда гьоркьоб гьесул къадру-къиматги борханила. ЦӀуне, дир берал. ЙикӀанила кӀиябго бералда щибниги канлъи бихьуларей яс. Гьелда жийго цӀакъ рихун йикӀанила гьединай беццай йигелъул. Цого-цо жиндиего вокьулев цо вас хутӀизегӀан, цогиял гӀадамалги рихарал рукӀанила гьелъие. Гьес кидаго ясалъе ракӀ-макӀ гьабулаанила, гьелъие хӀажатабщиналъув ватулаанила. Ясалъ абулаанила, канлъи бихьулеб букӀарани, жий гьев васасе росасе инаанилан. Циндаго цо лъицайилиго гьей ясалъе жиндирго кӀиябго бер кьолеб бугин абунила. Гьабун операциягун гьел берал лъедал, ясалда канлъи бихьанила. Вихьанила гьелда жиндихъ рокьи ккарав дов васги. Гьес ясалда гьикъанила: «Гьанже дуда канлъи бихьараб мехалда, дие лъадилъун ячӀинарищ мунилан?» Ялагьанила гьесухъ яс, вугилаха гьев тӀубанго бецав вас. Ясалъ инкар гьабунила. Васги щибго рагӀиги гьелда абичӀого нахъе анила. КватӀичӀого ясалъухъе гьесухъан щванила гьадинаб кагъат. Аллагьасе гӀоло хирияй, цӀуне дир берал. Духъ ккараб рокьул бацӀцӀалъиялъ дица гьел кьуна дур мурад тӀубазе, дуда канлъи бихьизе. Гьудуллъиги, рокьиги, бечелъиги. ВукӀанила рухьил рацӀцӀалъуда гӀумру гьабулев херав чи. Лъимал-хъизан, гӀага-божаралги гьесул рукӀинчӀила. Цо пуланаб сордоялъ рагӀанила гьесда нуцӀида кӀутӀулеб. «Щив?» – илан гьикъанила херас. «Дун буго дур бечелъи», – ян кьунила къватӀисан жаваб. «Кидаллиго дун цӀакъ бечедав чи вукӀана», – ян абунила херас, амма гьеб бечелъиялъ дие кинабгӀаги талихӀ кьечӀо. РагьичӀила гьес бечелъиялъе нуцӀа. Хадусеб сордоялъги кӀутӀанила нуцӀида. «Щив?» – ан гьикъанила херас. «Дун буго дур рокьи», – ян абунила къватӀисан. «Дирги ккана рокьи, дихъги ккана рокьи», – ян абунила херас, амма рокьуца дие талихӀ кьечӀо. РичӀичӀила гьес рокьиялъеги нуцӀа. Лъабабилеб сордоялъги кӀутӀанила херасул нуцӀида. «Щив?» – ан гьикъанила херас. «Дун буго дур гьудуллъи», – абун рагӀанила къватӀисан жаваб. Херав гьиманила ва рагьанила нуцӀа. «Гьудулзаби рачӀине дие кидаго бокьула», – ян разилъанила гьев. Амма гьудуллъигун цадахъ жанире рачӀанила бечелъиги рокьиги. «Дица цохӀо гьудуллъи гурони къабул гьабизе гьечӀо», – ян абунила херас. Цадахъго лъабазго кьунила гьесие жаваб. Гьелщинал соназ гӀумру гьабулеб бугеб дуца дуниялалда, мун жеги цо цӀакъ гӀадатияб жоялде кантӀун гьечӀо. Гьудуллъи бугелъул рукӀуна рокьиги, бечелъиги. Дица гӀазу бухуларо. ВукӀанила кӀиго мадугьал. Щванила гьезухъе гьеб соналъги хасел. Цо къоялъ радалиде батанила бан гӀазу. Вахъанила къватӀиве цояв мадугьал рахханги босун, жиндиего гӀазудаса нух-бакӀ бацӀцӀад гьабизеян. Гьедин гӀазу бухулаго балагьанила мадугьаласул мухъалде, бугила гьесухъе унеб нухда гӀазу бокъинавун. Хадусеб къоялъги радалиде бан батанила гӀазу. Вахъанила гьев раххангун къватӀиве. Мадугьаласухъе унеб нух гьадабго къагӀидаялъ бокъинабун бугила. Бугилаха лъабабилеб къоялъги гьадабго кӀудияб гӀазу бан. Гьанжеги радал цодунго вахъун жиндирго нух-бакӀ гӀазудаса бацӀцӀад гьабулев вукӀарав гьев чи валагьанила мадугьаласул рахъалде, гьесухъе унеб нухдаса гӀазу тӀубанго бацӀцӀун бугила. Хадусеб къо роцӀараб бачӀанила. КъватӀиве вахъарав гьев чиясда мадугьал дандчӀванила. Дица лъабабго къоялъ радал цодунго вахъун, диего нух-бакӀ бацӀцӀад гьабизе гӀазу бухханаян абунила гьес мадугьаласда. Лъабабгоги къоялъ духъе унеб нухда гӀазу гьечӀоан. КигӀан хехго гӀагибха мун гьеб буххизе вахъунев? Дица гӀазу киданиги буххулароян жаваб кьунила мадугьалас. Дихъе рачӀунелъул гьудулзабаз бокъинабун гьеб нухдаса тӀагӀун уна. «Адабият» программа ахиралде щвана. Нужеда рагӀана ХӀамзат ГӀизудиновасул «КучӀдул» ва МухӀаммад ПатахӀовасул «ГӀисинал харбал». Голица цо хӀочӀала, мацӀица лос бочӀала, мацӀихъаби гӀемерлъи, дица ахӀулеб кочӀохъ, мацӀихъаби гӀемерлъи, дица ахӀулеб кочӀохъ. Кинаб калам лъаларо, кинаб хитӀим лъаларо, кӀудияб жужахӀ бугин, магӀарул аби буго. Аза-азар сонил цӀа, сонареб гьеле гьараб, гьалада бацӀилаб кӀал, кӀулал рачӀеб рагьараб. Гьелъул кӀалтӀа хитун, борхатуда махӀалда, кӀиго харамул буго, цо чӀегӀерал, цо хъахӀал. Азарил сонарара магӀарул диванчагӀи, дица гьезда гьикъана, тахсиргун тамихӀалъул. Бищун цӀири жулица, жужахӀалъур щалгъолел, бищун цере гъецӀа-цӀа, цӀадухъе щварехъулел. Халияб цӀалеб къавмищ, цогьоб гьекъолдулелищ, цоял жалазда хадур, синтӀолел бахӀиялищ. Гуроян жаваб кьуна жужахӀалъул бутӀруца. Бищун цере жулица, мацӀихъаби цӀехолин. ГьечӀварабщинаб талихӀ, чӀинтӀарабщинаб рокьи, щущазе гьабунщинаб гьайбатаб сардилеб макьу. Гьаридасе гьабунщинаб гьайбатаб сабили макьу. Дица абулеб буго, Дагъистаналъул рахъалъ жужахӀ-гьечӀеб батани, гьеб гьабизе ккун буго. Киналго мацӀихъ гьаби, гъвашаги ккун рехизе, гъварилъ руде бухӀараб лахӀгуялъул тӀиналде. Киналго мацӀихъ гьаби, гъвашаги ккун рехизе, гъварилъ руде бухӀараб лахӀгуялъул тӀиналде, лахӀгуялъул тӀиналде, лахӀгуялъул тӀиналде. Бокьула магӀарул ясазул гьурмалъ, намусаб гӀарзлъи гьеб цӀалин ула. Бокьула босулел гьезул киразул, цони чараб хӀинкъи гьеб цӀакъ рекъула. Бокьула босулел гьезул киразул, цони чараб хӀинкъи гьеб цӀакъ рекъула. Бокьула сицазда гъоркьа раккарал, кӀиго кьурараб гьеб цӀакъ рекъула. Бокьула гьимидал гьурмалъунеб, гьитӀинабго банда гьеб цӀакъ рекъула. Бокьула гьимидал гьурмалъунеб, гьитӀинабго банда гьеб цӀакъ рекъула. Бокьула лъарбахъул унеб мехалда, гӀицӀал гьезул хӀатӀал гьеб цӀакъ рекъула. Бокьула рогьалил лъел цӀурел гьези, цо цӀурураб гьава гьеб цӀакъ рекъула. Бокьула рогьалил лъел цӀурел гьези, цо цӀурураб гьава гьеб цӀакъ рекъула. Бокьула цӀекӀлъиги тӀолъиги гьечӀеб, цо рахараб партал гьеб цӀакъ рекъула. Бокьула гьоболлъул цебе квергилъун, цӀисан унигьи гьеб цӀакъ рекъула. Бокьула гьоболлъул цебе квергилъун, цӀисан унигьи гьеб цӀакъ рекъула. Бокьула гьелъеца абураб рагӀу, мутӀигӀаб цо сабру гьеб цӀакъ рекъула. Бокьула магӀарул ясазе даим, даимаб талихӀги цӀияб гӀумруги. Бокьула магӀарул ясазе даим, даимаб талихӀги цӀияб гӀумруги. РагӀанаго мун гӀашиява, рокьул къимат лъаларей. Дур рокьи цӀунизе ккола, цӀоройдасан тегӀанин. Гьеб цӀорони цӀигьидасана цуйгидаб бижуларо. Рокьи цӀунизе ккола, цӀоройдасан тегӀанин. Гьеб цӀорони цӀигьидасана цуйгидаб бижуларо. Берал берцин дур ккаралъа, ракӀбойищ кӀутӀуларе. КӀолеб гьечӀин гьалла къояза, дургун рокьи бахчизе. Вихьаравгой мун вокьун, кьалалъун ккараб дир дунияла. Кьоге гӀемераб гӀазаба, гӀелин дуца гьарукарай. Вихьаравгой мун вокьун, кьалалъун ккараб дир дунияла. Кьоге гӀемераб гӀазаба, гӀелин дуца гьарукарай. Вай, дун цӀакъ гурхӀулаана, ралъдалъ бугеб чӀугӀида. Жаниб чӀезе рукъ гьечӀеб, къвалбазе гьудул гьечӀеб. Къого соналъ унти ккун, бусадае гьалиги. Хирияв гьудуласул рагӀи кӀочон теларо. Къого соналъ унти ккун, бусадае гьалиги. Хирияв гьудуласул рагӀи кӀочон теларо. Баркала гӀенеккаралъухъ. Къо-мех лъикӀ, хӀурматиял гьудулзаби, лъикӀ, хӀурматиял гьудулзаби, лъикӀ, хӀурматиял гьудулзаби, лъикӀ, хӀурмат.